Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Aku anak sekolah minggu. Kalau udah hari minggu rasanya pengen cepet-cepet ke sekolah minggu. Aku anak sekolah minggu. Kalau udah hari minggu rasanya aku udah gak sabar mau dengar firman Tuhan. Aku anak sekolah minggu. Kalau udah hari minggu aku udah gak sabar mau puji-pujian. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Ayo kita berangkat ke sekolah minggu. Aku sekolah minggu, habis ibadah masuk pengajaran kelas. Shalom. Selamat hari Minggu kita Kurianit Hata Kabuka Mapar Kota di Manugoton Taparade Maroha Dot Kirata Martiang Nahoma di Bekasan Rohatabi. Amin. Marinde masian buku Indi nomor 2 ayat sada saat ayat 2. Puji jauh balik.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi berbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nama molus do anggo portibion, rab dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleleng-leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami, manangiyuhan hatam ni debata badiai. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami matangiang tuho, urupi mahami, asa hupar haseang hami, aka ari-ari ni ngolu nami, napadoki, say pamasuk mahami, Tuhan ngoluan saleleng nileleng na, pujian nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tagion hamu ma patik ni debata, imasian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di benegija, dohot na di buana tongaon, rodi na bagasan aik na ditoruni anu, yang gotunggabe si sombaon manang si oloan. Dia do lapatani, ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jadi dang jadi oloan begu mangapuhon ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan, imasahatna, atong rap mangido gogo mahita lau mangulaon na hombar tu patik nai, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami,
mangulau na umbar tupatik. Amin. Bapa unduk marohata, atau ropeti dosata, dua dopan yang dibata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami. Iba ini, say se sama sude dosa nami, dangadong nahu pasangaw kami, tukon ni asi ni roham. Hati gorani pinatupa ni anak mudo, nahu pasangahon hami tujolom. Iba ini pasonang jala apoli hami ma akan hinop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abg ma hata baga-baga ni dibata, taringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho au, parhite sian aka dosam. Jalan nunga dilojai ho au, parhite sian aka hajahotanmu. Au tutu, au sandiri manelecei aka pangalausim, ala ni hadiri oktu, jala dangbe hupaingot higot aka dosam. Asangapon ma di debata na digijangi. Amin.
Sajahama hatani debata Turbuk epistel ari minggu parjolo dung Trinitatis di mana di Enesian pasal men bindu 130 sia ayat sada sahatro di ayat onom dohot ayat 10 tolu sahatro di ayat 10 wadu sajahama marsikap soring ale Jahoba disulikit jala ditanda ho doau manang mardalan-dalan manang modom au isigi ho do au teletakas do boto ho akka dalaku sudena Aida ngadon tangku sada hata di atas niatku tongon do ali Jahoba di boto ho do sudena tole sian pudi tole sian jolo dihaliangi ho do au jala dilinggom tanganmu do au tung astuku do parpinutuan songoni diau marti bohudo dang dongan ai hodo namanopa akap yakku ditonun hodo au di bagasan bortian ni dainang mandok molete mau tuho ala disturung di pambenanmu diau nasumurung dia kejadianmu jelatakas ditutudui di tanda roha datung buni holi-holiku di jolom ujuna terjadi au di sihabunian ujuna tersirat au di dalam laut di ruangan au nunga di akam jalan nunga tasurat tukustaham sasudinei nunga binugul sian ari-ariku ujuna suadung lepe nangku sada ibaheni matsai arga situtu do akap pikiranmu diau ale debata jala matsai torob do bilanganna tung surana rajumaku tumoro punastia sian horstik molokot au tong dope au di lambung mi ima sahatna martua do akad tumangihon hatani debata jala na upeupsa amin tindakon maha porsatai dongana hina tindakon na dongata sahar porsiaon isandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba di doa ma pargogo naha sudu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imani tinabuhan isi Maria
Agabi-gabi an sian pun di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tu hatta atau mau na bernit di panguhum ni silatus. Amate tarpajal doi bana di hau pinar silang. Atuat banot borudung di tanom. Amulak mangulu di hari patuluhon. Amanai ku surgo lau hundul di siamun di badai Jehovah. Amanai pargugo nah sedudosani. Isi imai mamula sugot tanoon. Manguhungi na halak na mangulu dohon namate. Au posea diton di perbadia. Gala dong sada huria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Dohot hasian dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangulu sugot daging halak namate. Dohot nangolong suara sudah. Tabegema dikting di Huriata KBP Rawamangun Minggu 2 Juni 2020. Pertanyaan week Rabu 5 Juni 2024 pukul 10 siawib. Week Cipinang Ibagas ni keluarga Benny Simajuntak Berhuta Gaul Jalan Taman Cipinang Muara nomor 20 Sada RT Sada RW Onom Kelurahan Cipinang Muara. Wik Rawasari Cempaka Putih Ibagas ni keluarga Nonya Simbolon Turu Nainggolan Jalan Pramuka Jati nomor Onom RT Sada RW Walu Jakarta Pusat. Wik Ramangut Sada Ibagas ni keluarga Ntua Anton Sijabat Boru Hutapea Jalan Balai Pustaka Timur nomor 20 Sia Blok B Sapulalu Rawamangun. Wik Pisangan Gading Raya Ibagas ni keluarga Igor Panjaitan Boru Silain Jalan Gading Raya 2 nomor 20 Sia RT Tolu RW 10 Tolu Gang Kebembem Pitu samping SMP Kartini Tolu. Kamis
6 Juni 2024 pukul 10 siang WIB. Wik hutan kayu manis dibagas ni keluarga Rajuman Siregar Boru Sihombing, Jalan Kebun Kelapa Tinggi nomor 37 RT Sia RW Walu Hutan Kayu Selatan. Wik Kampung Pertanian dibagas ni keluarga C Silitonga Boru Simbolon, Jalan Kampung Pertanian Utara nomor 5 RT 5 RW Sada Klender. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 2 Juni 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Padidio Tudak Danak Torok Nidak Danak nama dohoti Padidion Nabadia ono palak tolu bawa tolu berua. Penerimaan pelayan musik Gereja HKBP Rawamangun periode 2024-2026. Seksi musik Dewan Marturia mengalehon kesempatan tusude ruas ni huriata nanaeng marhobas gabe organis pianis pemandu lagu di Parmingguon umum pukul 6, pukul 10, pukul 10.30 dohot di pukul 10 sia dohot worship leader pemandu lagu dohot pemusik di Parmingguon khusus pukul 10 WIB tu periode 2024-2026 dohot hatutuan Boy Matazaha di Harotas Tikting. Pertemuan PIC Kor Seksi musik Dewan Marturia Marhite Koordinator Kor mengundang guru manang PIC Kor AK kategorial laho menghadiri pertemuan perdana Koordinator Kor dohot Ketua Seksi Musik beserta tim periode 2024-2026 nanaeng di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Juni 2024 pukul 10.06 WIB satu nasidung inganan Gereja HKBP Rawamangun agenda pertemuan dohot Koordinator Kor Seksi Musik Dewan Marturia dohot pengaturan jadwal Kor dalam pelayanan ibadah. Guru manang PIC Kor kategorial asa madohoti pertemuan ini. Rapot periodisasi pengurus lansia distrik Selasa 4 Juni 2024 pukul 10 sadawib di Patupado rapot periodisasi dohot pemilihan pengurus lansia distrik Walu DKI Jakarta periode 2024-2026 maringanan di gedung Sopo Marpikir lantai 6. Utusan lansia Sian Kanupuria Manang Resort mendelegasikan sahalak utusan laho menghadiri rapoti. Rapot periodisasi pengurus Naposo Bulung Distrik Sabtu 8 Juni 2024 pukul 15 WIB di Patupado rapot periodisasi dohot pemilihan pengurus Naposo Bulung Distrik Walu DKI Jakarta periode 2024-2026 maringanan di gedung Sopo Marpikir lantai 6. Utusan Naposo Bulung Sian Kanupuria Manang Resort mendelegasikan sahalak utusan laho menghadiri rapoti. Seksi Perempuan Huria Manang SPH HKBP Rawamangun Senin 3 Juni 2024 masuk pukul 15.30 di Patupado ibadah gabungan maringanan di gereja asa dipangido matu sude perempuan HKBP Rawamangun asa madohoti ibadai. Panitia perayaan ulang tahun gereja pa 10 tahun dohot 125 tahun pesta sending dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun jala tahun oikumene inklusif tahun 2024. Naik Patupao tama akka kegiatan na melibatton sude ruas ni huriatta. Alani asa persidohot masude ruas ni huriatta jala tabuan ma ditangyatta asa merdalat dohot denggan. Program dohot akka kegiatan Boy Matazaha di Harotas Tikting
Pesta Kotilon doho tahun oikumene inklusif direncanahon di Patupa Minggu Papaton bulan Agustus 2024. Di Patupa do rapot ima tiap hari Senin masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja. Pinangidoma tusude panitia asaro madohoti rapoti. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalodo gabi ruas Nataba ima keluarga Doli Martin Manurung Asima Apriani Borgultom rap dohot sahalak yana pernasida Rosian HKBP Sola Gracia Kayu Mas. Alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW Onom Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata terlobi di dolo ni tuhatta. Ruas namoding na di hari Rabu 20 Mei 2024 nunga jumodo modik sahalak ina Maria Boru Pangaribuan umur 72 tahun hinabaluhon ni amata M. Andrian Siahan sian wik balap sepeda tu udean hari Jumat 31 Mei 2024 di Timika. Tu hatama na mangalehon gogo dohot pengapulion di keluarga na tininggal honna. Pilihan dohot akab udut ni buah-buah tajahama di harutas tikting nang pinaradin huriata di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di Goarna. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguan. Pada
Tuhan Yesus namunaan sanggup damina biar ulang dari parkuku ulur naik nasa dosaku nang sayoi kabari tahun ulur naik di dia Tuhan kudusoni tuk manapahi terlebida sesada Yesus inojila ihongoluku masrohaki cumulu Yesus iluami pangiringonku tolong beri mangalu dosa nang rohaki kabari tahun ulung naik di dia Tuhan kudusoni tuk manapahi terlebida sesada Yesus inojila Ilumaahun Yesus ihong sonang rohaku terapulung biani awa baik hatarling baik madasau tulang bumi kabari tahun ulung naik di dia Tuhan kudusoni tuk manapahi terlebida sesada Yesus inojila Tuhan Yesus namunaan sanggup damina biar ulang dari parkuku ulur naik nasa dosaku nang sayoi kabari tahun ulung naik di dia Tuhan kudusoni tuk manapahi terlebida sesada Yesus inojila Tabasonang maruhata martang yang mahita damini debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion di parsaurata di tonga-tonga ni huriata baik marhite live streaming manang na di gereja ta sadarion di minggu parjolo dung Trinitatis imana tersurat di suratnya Apostel Paulus mandapoton huria Korintus 2 Korin bid 24 mamuka maisian ayat 5 rodi ayat 12
2 Korin 24 ayat 5 rodi ayat 12 songonom mahatani debata natar surat isi tapa YouTube ma di bagasar rohat tabe ai dada diri nami hujamita hukami Kristus Yesus hido pabuai bana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus ai debata nama dokon marsinodang hati uroni sian hahulomoni ibana do patiurhon rohanami pabicar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan bohi ni Kristusi alai di bagasan inganan namura matapor do artanamion asa debata na puna hagogoon na sumurungi unak kami di nasaluhut do hami marhaporsuhon alai dang hapusohan tarsosak alai dada tarhapit tarlele do hami alai datung pinasobu pinatinggakon alai datung anggobolong toktong do hupau sukungsuk kami di daging nami hamamate ni Yesus asapatar di daging nami nang hangungulu ni Yesus ay toktong do hami aka namangulu dope di pasahat tu hamatean ala ni Yesusi asa gabe patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami na olo matei asa nama korhodo hamatean di bagasan hami alai hanguluad do anggo di bagasan hamu ima sahatna di hamu nami na nami nang dihita saluhut na adong padohan ni padibisuk na madok kehidupan adalah mata rantai persoalan daksai sude persoalan ninguluon boy selesai alai daksai sude persoalan nguluon boy melarikan diri ikon aduban menang kalah itu belakangan persoalan itu harus kita hadapi dalam hidup kita. Tentu ketika kita menghadapi persoalan, ditiki menghadapi persoalan ini, rekordo sada haguguon di bagasan nguluta. Rekordo sada topangan asabui, alusatta, akka pergumulan ni ngului. Rekordo sada togar-togar di bagasan nguluta. Asa unang larut di bagasa persoalan ini. Situasi ni apostol Paulus ujung manuratus suraton kok persoalan ni bagasan nguluna. Dakkola sian namar huria kang murah HP namar huriaon. Segala sisi diida do. Bohado ibana mardalan, bohado ibana mangan, ayo kan, bohado ibana minum, oleh sedo, bohado ibana modum di jabu, anggo di dalan saya dibereng do, bereng mana pedidan, manak situan, oleh namudum, iya PPA, renges. Asperes itu asal pea renges. Tak kalau siap luar dihadapi apostol Paulus, do siap pamatang siap perdagingon na.
Adok sahid na lohot di pamatangna. Di partikiani dada gabe gali ibana ala adong haguguon di bagasan nguluna. Didok Apostol Paulus. Ay dada diri nami hujami tahu kami Kristus Yesus sido pabua ibana Tuhan. Kristus do bonani saluhut ngolu hala naporsea. Kristus adalah pusat daripada segala gerak hidup orang percaya. Nah, di papatar di bagasan ngului. Ido benna akka perjamita na perjuli madok jamita humma ngulumma jamitahun. Jamitahumma ngulumma jamitahun. Karena segala gerak hidup kita ini sebenarnya adalah berkhotbah. Cara kita, gaya hidup kita, perilaku kita, perkataan kita adalah salah satu bagian daripada khotbah. Atau nggak bimari suang do jamitata di ngolutta papataron Kristus anggo sosa urdot do ngulutai dohot pangajarion ni Kristus. Mari suang ma perminggota, mari suang ma namartangiang anggo dak sedala tangyak tai dohot pangulauta. Murah mahala madok. Tahe. Songonima talmisna inatan marede alai songonima pamanganna makatahon donganna. Songonima jagona inatan alai songonima nang ulauna bereng ma amatan. Anggo dia det songonima jagona toam. Anggo dia dat sudah rumah BG, apalagi molo marupasa. Alai bereng mai jebu. Molo makuling galason, makuling mai jebu. Alaha hona tidos. Anggo dia dat dak terasa habis waktu. Hidup kita adalah khotbah. Perilaku kita gambaran daripada keberadaan diri kita. Perkataan kita gambaran kita tanpa sadar itu mencerminkan sebenarnya inilah saya. Odoau. Sajago dia pihalak makukubi. Atong sianido idauta amanginang. Molo rajumata dongolut tahun jamita dopak Kristus. Jamita taringot tu Kristus dopak ruas ni huria dopak ni dongata. Atau kanguluhur Kristusi. Bahet Kristusi gabe pamusatan di bagasar rohanang ulaummu. Tanamkan Kristus itu menjadi sentral daripada segala daya gerak kita. Menjadi motor pergerakan hidup kita. Sehingga apa yang kita lakukan mencerminkan Kristus. Jadi dakkolan hata aido didokon Kristusido si jamita honoton. Martangnya pe Kristusido si jamita honoton. Akhirnya marhua ganupna martangiang setiap satu kalimat Yesus. Habis kalimat satu Yesus. Habis kalimat satu Yesus namuse. Ya Tuhan Yesus, kami begini Yesus. Songonomma Yesus indah tangi hanguluhon
dang masalah menyebut Yesus, tetapi melakukan perintah Yesus. Anggoholan nama dok do murah. Dana pe boy madok. Ale hanguluhoni. Apalagi lam matua daging, lam matoras manian, hapur seau. Napa dua hon dihamu amanami inanami. Didok hati yuron nasian debata. Hagogoon hati yuron nasian debatai maradopon hagulapon. Ale debata ai debata nama dokon marsinodang hati yuroni sian hahulumoni. Ibanado patiurhon rohanami pabicar parbinotoan disangap ni debata. Kekuatan terang dalam gelap. Bagaimana kekuatan terang dalam gelap? Kekuatan Allah. Aigok hahulumut portibion di Papua Apostel Paulus. Hidup ini penuh dengan segala tipu daya, sandiwara, kegelapan. Tapi bagaimana kekuatan Allah mengalahkan kegelapan itu? Digambarkan ibarat dengan terang dan gelap. Sekecil apapun terang itu pasti berguna, pasti mampu mengalahkan kegelapan yang ada di sekitar terang itu. Di tonga-tonga ni gereja molo mate lapu borngin tonga borngin adok sada lilin na met di ujunga peibana tarida do lilini hape met molo maribakkon hagula pun nasongono belga gereja sada lilin na met ikot talu hiat doi. Ojo masa di bagasan nguluta. Ai hotong melawan arus so sahala mudo madohi. Habena didok natigor natikos. Akhirnya merhua mabiar madokon natikos. Mabiar madokon natikos. Ingat mak molo madokon natikos natigor nasiat debata marhite hatana ikor radido ho si ha so sugu. Kita harus siap untuk dibenci. Kita harus siap untuk ditolak. Karena Kristus juga sudah terlebih dahulu ditolak. Jangan takut. Ai para lea-lea di Portibion parsatokinon do. Di Banua Gijang do parsauran nama manoktong. Dia susuguan no na ulok maisi. Pinaiti masude. Akhirnya apa? Ibarat lilin habis. Siap sumbuna siap batangna melep mate dakarong hahulu memasude. Tapi mari dalam hidup kita Allah telah memberikan kekuatan dalam hidup kita sebagai terang untuk mengalahkan kegelapan. Kekuatan itu bohama lampu teplok tabangido mato di perbadia mamiaki asa diisi terus miak asa galak lampu teploki mabahen tiur terus. Bagaimana kita dapat berdiri, bagaimana kita dapat kuat, karena Tuhanlah sumber terang dalam hidup kita. Marhite hata ni debata asa dapotan hagugoon mangalo hahulomon ni portibi. Didok di bagasan ayat na pitu. Alai di bagasan inganan namura mata pordo artanamion.
asa debata na punah hagugoon na sumurungi unak kami. Kekuatan di dalam kelemahan. Hagugoon di bagasan hagaliun. Heado hita mamereng halak Cina inang, halak Cina na julu, dang halak Cina nuaing. Jadi molo halak Cina na julu adong do prinsip na. Berengon hera pengemis, mar sendel-sendel jepit, mar salaor pedek, mar kaus narwa, lau maibana tubang, menyetor. Anggo sipata molo semanat talak, pis mata ni halak mamereng. Pangidu-idu siat dia mau nak. Habe dung sahat tubang dilayani secara privat. Silakan Pak, silakan. Hola dibereng buhina masuk siap do Pak Pituan, silakan Pak Inna. Alaha, ala gudak kepeng na dibangi. Anggo sugudak kepeng na dibangi. Anggo hola penampilan do berengon. Berang dong. Dang nama do dang rikop penampilan. Anggo penampilan na adong dihita par satu kinat doi. Alai idaot tadi son. Haguguon di bagasan hagalion. Tampaknya di dalam kehidupannya sangat-sangat lemah, tetapi dia memiliki kekuatan. Sangat-sangat rentan, gampang pecah, gampang rusak, tapi tetap kokoh. Hidup kita juga demikian. Molo dipabalik mawon ngulut tahun. Molo nakin hirana gali alai gogo, molo dipabalik hirana gogo alai gali omma ngulut tang cocot. Hirana gogo alainya ngabusuk ibagasan, ngakopong. Berengot do tiger merdalan alai anggo ate-atena dang binoto. Songo di mamalalana. Berengot do sehat merdalan alai panahitna ngagudang. Ido benna saya masa hata dihita marhua. Ay natari dohot do pia matai martangiang do tami di tonga-tonga ni pesta si A. HP pesan do sudenai, daring do sudenai, ngabos tangbe, ngangalibe. Jangan kita kira dalam hidup kita memperoleh kekuatan dalam dunia ini, baik dari segi fisik, baik dari segi harta, baik dari segi kemewahan dan lainnya. Tapi lihatlah kekuatan yang sesungguhnya ada di dalam Allah. Meskipun kita lemah, tetapi Allah memberikan kekuatan yang sesungguhnya. Nampe gale di hilala Apostel Paulus mau usung panahit di pamatangna, nagabe alo di bagasa dirina ima dirina sadiri, pamatangna sadiri, alai dapotan hagogo siat debata lahu manaluhoni. Dia memperoleh kekuatan untuk dipakai Tuhan sebagai hambanya, sebagai pelayannya. Kita juga demikian amanginang. Nampe tahilala lam tugalena dagikta. Alai anggo hapor siautai lam tu girgirna, lam tu marsihohotna tu Tuhan debata. Jangan mau imanmu dikalahkan oleh kelemahan fisikmu.
Tapi biarlah iman kita semakin kuat, semakin teguh ketika hidup kita diperhadapkan dengan persoalan. Dungi didok muse haguguun di bagasan penderitaan manang parukilon nasian debata. Dia mau manami nanami mulo tajaha di ayat 8 sia doh 10 taida disi dinasa luhut dohami mar hapur suhon. Molo didok dinasa luhut berarti tidak ada lagi bagian hidup yang tidak memiliki persoalan. Tidak ada bagian hidup yang tidak memiliki persoalan. Saya dong do tapi adung istilah nama dok, masa tua adalah masa yang paling bahagia dalam hidup ini. Masa yang paling menyenangkan ketika Tuhan memberikan panjang umur. Tohodoi? Tohodoi? Mabir doak kana itu aku mengalusi. Berarti naholan MC do horoa di jabu. Gobaranon manggobarhon. Tidak dana marukil do hita. Ada persoalan. Makirim ma asaba gudang. Bereng mulunga belgau ikosongononau. Lagi belga may bana. Aruma persoalan baru. Bereng molongan apo soau ngakarijo au dapat takebeng au dakuru biho dakuleko. Karijo. Lagi selesai persoalan? Tidak. Memikir-mikir mau rokap na tu dia mau. Bereng molo suksesan no perkarijo aku. Gok dua non anak buru naro tuau. Habe sukses dang mar naro. Ale molunga ro tongdo masuk manguse persoalan. Ai wado cukup do balajon. Cukup do songonon gogota isi do majagan no danakon. Muncul ma anggona madubuhon nyomma anggona pagurang-gudakon nyomma oma nama asakan holan nama dubu hoddo nyoni hamuma nama boto do na pagurang-gudakoni hamu dorang mama boto umliling di tangan nise yanak kotai magudang danakon herana galing-galima tunatoras nautung dorang di jo om tante ala jarang tidak magudang danakon nautung dorang di jo opungna oma opung duli, opuk suhut, bapak. Alam magudang di tangan ni opung na. Magudang maun. Ibana lama tua. Ala sosomal marorot na julu. Sorang mapahupu dang diboto marorot. Kan itu seorang pahopu dang diboto manangaha lau mabahen lau patupahon ala hola pasorak kodo diboto. Ini persoalan hidup kita. Segala kehidupan kita mempunyai persoalan-persoalan.
Tetapi Paulus mengatakan di dalam ayat 8 dan 9, dina saluddo hami marhaporsuhon alaidang hapusohan tarsosak alaidang tarhapit tarlele alaidang pinasobbu pinatinggakkon alaidatung anggobolong. Banyak persoalan, banyak perkara dalam hidup kita. Tetapi mari kita lihat kekuatan di dalam penderitaan itu datangnya daripada Tuhan. Holatu debatama hita marhuraja. Holatu debatama hita mangalu-alu di bakasan ngolutta. Mari kita sampaikan kepada Tuhan. Kita minta kekuatan kepada Tuhan atas setiap pergumulan hidup kita. Molo didope di bonananakin. Hidup adalah mata rantai penderitaan. Molo diharap persea dambe. Ahalo lapatan ningolu di ngolum amang inang. Bulat dosongon na parjoloi mata rantai persoalan. Dung manada Kristus sita. Ahado lapatan ningolu di ngolum. Masihkah mata rantai persoalan? Ahado lapatan ningolu. Apa arti hidup? Ina Kamis. Ahado lapatan ningolu di ngolu munanuain. Gloria. Bah, ay dia do. Yaitu laki partopak ni hita di namarede ayarta di portibi. Victor Sudero martopak nakin au dak kuboto martopak na alani piano ido, manang martopak na alani suara ido. Alana begitu piano i agak ngingin na itu Sudero mereng-mereng songonon. Aduh na bedebu indah kan. Aduh lapatan di ngolu. Apa arti hidup bagi kita? Hidup adalah untuk Kristus. Dan marpamusatan tu persoalan behita, tetapi hidup kita adalah untuk Kristus. Hamuliau ni debata. Dan mabiar beibana di persoalan ni hidup. Ala diboto ibana, taboto di bagasan nguluta, dan di pasobu debata hita. Di persoalan ni ngulu. Saya dongdo hagugoon. Saya adongdo las niroha. Di lehon debata. Jadi bukan lagi mata rantai persoalan hidup itu. Tetapi hidup itu adalah memberitakan Kristus. Karena apa? Mana didok di dalam ayat sia di ayat 10 11 12 Allah hagugoni Kristus na panguluhon na porsea atik pe mate ibana. Allah hagugoni Kristus na panguluhon. Kekuatan Kristus dalam hidup kita menjamin kehidupan. Walaupun kita menghadapi taruhan kematian. Walaupun hidup kita malak kesibukon alai na ikon hehidu sugut. Dipahehe Kristus Yesus. Jaminan hidup kita sudah ada dan sudah tersedia, yaitu kebangkitan setelah kematian. Jaminan hidup kita sudah diberikan Tuhan dalam hidup kita. Untuk itu pegang dengan teguh iman percayamu. Jangan biarkan
pusat hidupmu dunia, sehingga jaminan hidupmu terlepas. Omma nanaing tabari tahun di bagasan nguluta. Asa pamusatan ni nguluta amang inang. Ahape namasa di bagasan ngulutai dapotan hagugo kita. Allah Bapa dalam Kristus Yesus dan Roh Kudus, itulah yang menjadi kekuatan dalam hidup orang percaya, sehingga apapun yang dihadapi tetap di dalam kekuatan daripada Allah. Dialah sumber kekuatan hidup kita, baik ketika kita lemah, baik ketika kita menghadapi kegelapan hidup, baik ketika kita menghadapi penderitaan, baik ketika kita menghadapi maut atau kematian. Kekuatan Tuhan tidak terbatas dalam hidup orang percaya. Amin. Martang yang mahita. Hodo ali Tuhan bonani hagugu undi bagasan ngulu nami. Hodo nahubaritahu kami di ngulu siapa hari. Naung dipatupaho haluaun dihami. Naung dipakulingi ho hami. Naung dilehoko ngolu nama noktongi. Atau manangah penamasa di bagasan ngolu nami. Dada holan nama ngorong-ngorok kami. Alai marpos ni roha. Horo hagugoon di ngolu nami. Uju gale hami. Uju marsak kami. Uju tarlele hami. Uju marhabut niroha kami. Naing hubaritahu kami Tuhan. Disadok ngulu nami. Marhite pabahenan nami. Pangulaw nami. Dada holak kata. Alay marsitutu. Marsihohot dopako. Ubah kami ditangyang nami salu ruas ni huriam HKBP Rawamangun. Tarlumobi namar minggu manuguton. Di tonga-tonga ni bagas jorom nang marhite live streaming. Pasu-pasu ama nami na nami nang sudi keluarga nasida. Poparan nasida. Parmudu-mudu matuhan. Lehom makana dengan narikot di bagasan ngulu nasida. Ulaun nape nang marhite tangan pamangan nang ulaun na asing. Homa Tuhan nama masu-masu gabi bohal ning ulu nasida. Molo juppa di bagasan arsak. Parukilon. Urupi nasida Tuhan. Lehon gogo di nasida. Asa margugo nasida mamulus hamawolo ning ului. Molo juppa di bagasan habot ni roha. Ilu-ilu. Lungun ni roha. Apuli nasida ay hodo hagugoon di ngoluna. Nama ngalehon jaminan ni ngolu nama noktong di arisogot. Tarlumobi di keluarga siahan boru pangaribuan. Di najumolo inanami boru pangaribuan di Timika. Ali Tuhan apuli saluhut keluarga na ditadikon. Suang-songoni nang ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Ganup marsada-sada nasida. Napeag di rumah sakit manang di bagas nasida. Posdoro hanami Tuhan. Hodo nama dulu. Hodo nama dauni. Mamasu-masu nasa ubat na ipangan nasida do tindakan para medis. Tarlumobi di amanami amang M Pasaribu, Tiolan Borusinaga, Samuel Lumbanggaul, Berliana Keti Borudolok Saribu, amang Sintu APH Sitorus, Gonggom Boru Panjaitan, inang Sintuanyonya Galingging Borusiahan, Sahat Siregar,
Rindu Angelina boru Siregar, inang sintua Du Maria boru si Hombing, amang sintua Leonard Hutapea, inang nyonya Sinambela boru Nababan, Jenny boru Tarigan, inang nyonya Siahan boru Panggabean, amang sintua BP Siregar, Rumintang boru Tasoid, Rustioria boru Stanggang, nyonya Tambunan boru Tagaul, amang KM si Hombing, inang nyonya Silalahi boru Samosir, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara boru Manulang, inang nyonya Huta Barat boru Raja Guguk, Beni Marpaung, amang sintua SP Huta Soid, amang sintua Bistok Utauruk, Las Maria boru Panjaitan, Lisnawati Marito boru Simanjuntak, Ferdinand Sitanggang, amang TP Simanjuntak, inang nyonya Baster Manurung boru Aruan. Pasu-pasu ma amanami nanami hanggi boto nami Tuhan na peak di bagas persahiton daun di mana sida jala nasohugo ari hami pe homa Tuhan toktong mangalehon gogo dohot hama malum tarlumo biamanami nanami na marsaurap dohot tami na hurang dasip hasehaton nasida alai sai masihol rotu tonga-tonga di bagas corom malau mamujiho jama ma Tuhan lehon magugu di nasida asa marlas ni roha nasida dina di loko gugu di nguluna pasu-pasu negara nami do saluhut pangkonggomi negara nami asa marhabiaran do pakko asa ho Tuhan na mga lihat bisuk, mga lihat dami di negara nami. Molo tukpe gudang hamaulun negara nami. Say sodak ko buhim Tuhan. To dimima na mga liyon gugo. Lau pature-turehos saluhut na. Pasu-pasu huriam HKBP di Sadok Ortibion. Dongani Tuhan. Akaparhalado ni huriam. Tarlumobi huriam HKBP Rawamangun. Pasu-pasu sude parhalado ni huriam. Partohonan nang naso partohonan pe. Batau marhalado di tonga-tonga ni huriam. Asa lam tu sikop na pamujion nami lupakko. Marsangap mahu Tuhan. Gabi marbarita hami. Hodo Kristus bonani hagugo oningul nami. Oleh di bagasan Kristus Yesus martangnya kami. Amin. Mari demahita sian bukede 707.
Kai dehon ayat na mangihut los jongjong mahita. Songon amado tu anakona, olong itu hatrai Tuhan, dapat cari bahuru biona, membantu pada nana Tuhan. Debata amatan ode beja, hidup pusat-pusat mongkong, dibangiring-iring di tangana, ya besok nang dorong akino. Kapasap mapilihat tatu adu pandebata tapauduk marohat amartang yang mahita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni salut silion dehon na denggan. Dohot na saulibasa na maulutus. Upasa tami masian na nilomitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhaseak kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutada hami godang ni silen lehon mitu hami. Salam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali ama namin na dibana gijang say pinarbadi ama guarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham dibana tongon songon na dibana gijang. Dehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutondim. Amin.
Jesus napuna sanggup damina biar ulang daripat kubung mulai nasa dosaku nang sadoi tabarita